Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Мамхэгъ Беллэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Ныбжьыщӏэхэр хагъэгъуазэ. Адыгэ къэрал университетым и егъэджакӏуэхэм ди хэгъуэгу еджакӏуэхэр гъащӏэ ӏэщӏагъэхэм нэӏуасэ хуащӏащ. Анэдэлъхубзэхэм я дунейпсо махуэр ягъэлъэпӏащ. Абы ипкъ иткӏэ адыгэбзэкӏэ диктант ятхащ адыгэ зэрыс хэгъуэгуу хъуам. Лъэпкъым и къекӏуэкӏыкӏар къэзыгъэлъагъуэ къафэхэр. Апхуэдэ ӏуэхугъуэмкӏэ Сэтэней ансамблым Армавир къыщилъэщащ Гран-при нагъыщэр. Махуэ гуэрхэмкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Хьэбэз районым ис еджакӏуэ нэхъыжьхэмрэ егъэджакӏуэхэмрэ ӏущӏащ Адыгэ Республикэм и къэрал университетым и лэжьакӏуэхэр я ректорыр я пашэу. Илъэс илъэситӏ текӏмэ, гъащӏэ ӏэщӏагъэ къыхэзыхыну къызыпэщыт ныбжьыщӏэхэм а махуэм зэхахар дерс гъащӏэ яхуэхъун папщӏэ ар убж хъуну къалъытащ. Зэӏущӏэр зэрекӏуэкӏар къеӏуэтэж ди корреспондент Къардэн Заремэ. Районым ит еджапӏэ хъуам я класс нэхъыжьхэм хэсхэмрэ егъэджакӏуэхэмрэ нобэ къапэщытт студент гъащӏэм и щэхухэр къыхузэӏуахыну. Ӏуэхугъуэр щӏидзэным темыпыӏэу пэплъэрт, апщӏондэху дызэпсэлъа университет егъэджакӏуэхэм жаӏэми къыхощ, щхьэж и кӏуэрабгъум ныбжьыщӏэ дихьэхын папщӏэ ӏуэхугъуэ гъэщӏэгъуэнхэр ирагъэлъэгъуну зэрызагъэхьэзырыр. Тади къэкӏонэу тащэгугъы кӏэлэеджакӏохэр моджэ къикӏыгъэхэу тэ тифакультетэу математика и экономических наук зыфиӏорэм нэбгырэ заулэ къэкӏуагъэхэу, къаухыгъэхэу тиӏэх. Кӏалэхэр кӏэлэ дэгъух, гъэсагъэх, дэгъоу зыкъагъэлъэгъуагъ. Мы чылэм тшӏэзэ тыкъэкӏуагъ, кӏэлэ дэгъухэр дэс, хьисапымкӏэ подготовкэ дэгъухэр яӏэх. У нас сегодня День Адыгейского государственного университета. Нобэ АГУ-м и махуэ щокӏуэкӏ Хьэбэз районым и деж. Абыкӏэ фӏыщӏэгуапэ жесӏэну сыхуейщ куейм и тхьэмадэ Жу Тимур. Абы къыдитащ лъэкӏыныгъэ еджакӏуэхэм, егъэджакӏуэхэм, анэ-адэхэм даӏущӏэну. Гъащӏэм къыщыхъу зэхъуэкӏыныгъэщӏэхэр дэри иджы щызу къыдогъэсэбэп. Федеральнэ проект дызыхэтхэр куэдым щхьопэ егъэджэныгъэ ӏэмалхэр егъэфӏэкӏуэным ехьэлӏауэ. Зи щӏэныгъэ хэдгъахъуэр студентхэм я закъуэкъым, атӏэ егъэджакӏуэхэми я щӏэныгъэр ирагъэфӏэкӏуэну зыкъытхуагъазэмэ, лъэкӏыныгъэ диӏэщ. Зэчиифӏэхэм уадэлэжьэныр гъэщӏэгъуэнщ, абыхэм дыгуфӏэжу дадогуашэ щӏэныгъэм и щэхухэмкӏэ. Зэгуэрым зэпсэлъэныгъэ гъэщӏэгъуэн зэхахамэ, мыр етӏуанэщ хужыпӏэ хъунут ныбжьыщӏэхэм къыжраӏэмрэ кърагъэлъагъумрэ. Урысейм ит вузищэ нэхъыфӏым хыхьэ Адыгэ университетым псом хуэмыдэу гулъытэ хэха хуищӏу жыӏэпхъэщ есэпым. А ӏуэхугъуэм щӏыпӏэ хэӏэтыкӏа зэрыреспубликэу зэрыщиубыдым и щыхьэтщ есэп зэпеуэхэр, зэӏущӏэныгъэхэр, фестивалхэр куэду Мейкъуапэ и деж зэрыщекӏуэкӏыр. Есэпымкӏэ езы ректорри щӏэныгъэхэмкӏэ докторщ, апхуэдэ къабзэу абы и гъусащ Мэзкуу дэт физико-техническэ институтым щылажьэ еджагъэшхуэ Савватеев Алексей. Зэхуэсыпӏэм щӏэсауэ хъуар дихьэхат академик цӏэрыӏуэм и дерс тыкӏэ гъэщӏэгъуэныщэм. Дунейм и къэхъукъащӏэу хъуар есэпыр лъэныкъуэ куэдкӏэ зэрепхам и щапхъэ лэжьыгъэхэр щӏалэгъуалэмрэ езымрэ къызэдащӏати, районым ис еджакӏуэхэм жэуап нэс къезытыжхэр щымащӏэтэкъым. Мы егъэджакӏуэ гъэщӏэгъуэныр Мейкъуапэ и дежи щолажьэр. Абы и дерс тыкӏэу а сыхьэт ныкъуэм едэӏуахэм димыхьэхауэ зы цӏыху щӏэкӏыжакъым. Хэзыгъэгъуазэ фильмым еплъу, университетым иӏэ факультет зэхуэмыдэхэм теухуа псалъэ зэфӏэкӏа нэужь, ныбжьыщӏэхэр зэбграшащ, щхьэж езыхэр зыдихьэх лъэныкъуэгъазэхэм теухуа лекцэхэм едэӏуэну, дерсхэм хэлэжьыхьыну. Апхуэдэу зэӏущӏэ гъэщӏэгъуэну щытащ филологием ехьэлӏа дерсхэри. АГУ-м адыгэ тхыдэмрэ щэнхабзэмрэкӏэ и кафедрэм и егъэджакӏуэ нэхъыжь Къуб Нарт къыздэпсэлъам и дежи. Гъащӏэ тэмэм ухуэным щӏэныгъэр зэрилъабжьэр тыншу гурагъэӏуэн я пщэрылъщ дэтхэнэри егъэджакӏуэми. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Сыт хуэдэ хьэл-щэнхэмрэ ӏуэхущӏафэхэмрэ яхэлъын хуей иджырей щӏалэхэмрэ пщащэхэмрэ? Сыт хуэдэ лъапӏагъэм дэплъейхэрэ? Мис апхуэдэ упщӏэхэм иджыблагъэ щыхэплъащ Хьэбэч Умар и цӏэр зезыхьэ педколледжым и деж. Черкесск дэт Хьэбэч Умар и цӏэр зезыхьэ педколледжым егъэджакӏуэхэм сыт щыгъуи студентхэм драгъэкӏуэкӏ гъэсэныгъэ лэжьыгъэ зэхуэмыдэхэр. Нэхъыжьхэм зыхащӏэ щӏэблэ къэс езым я дуней, я гупсысэ яӏэжу къызэрытэджыр. Ныбжьыщӏэхэм сыт щыгъуи къэралми дунейми я псэукӏэр зэрахъуэкӏыну хьэзыру, плъапӏэ гуэр яӏэу щытщ. Ауэ абы я гупсысэм и къэухьым мыхъумыщӏагъэ къыхэмыгъэхьэныр унагъуэм я къалэнщ. Унагъуэм ныбжьыщӏэр зы фӏыгъуэ гуэрым хуиунэтӏмэ, ар хэкӏыпӏэщ. Ауэ апхуэдэ щӏэгъэкъуэн ямыгъуэтмэ, щӏэблэм я ущииныгъэр и пщэ къыдохуэ здеджэ щӏыпӏэм. Абыхэм мыпхуэдэ зэӏущӏэхэр къызэрагъэпэщкӏэрэ, я псэ къабзагъэмрэ я дуней еплъыкӏэмрэ хэлъхьэныгъэ мымащӏэ хуащӏ. Нобэрей зэӏущӏэми и гугъу ящӏащ хуитыныгъэ, гущӏэгъулыгъэ, фӏылъагъуныгъэ, цӏыхугъэ, нэгъуэщӏ хьэл-щэнхэм я фӏагъым. Студентхэр щӏэупщӏащ зыгъэгузавэ ӏуэхугъуэхэм, езыхэри къэпсэлъащ. Иджыпстурей зэман къекӏуэкӏым молодежыр псори къыздикӏыр я унагъуэращ. Я унагъуэм зэрыщытыну сытхэр къыжраӏэ. Ахэм нэхъыжьхэр нэхъ уважать зэращӏын хуейр я унагъуэм къыжраӏэн хуей, ягъэсэн хуей. Адыгэ унагъуэхэм нэхъыжьхэр уважать зэращӏын хуейр яцӏыхун хуей. Я ӏэдэбыр тэрэзу щытын хуей. А псори къыздикӏыр унагъуэра. Сэ щхьэ иджысту нэхъ важнэр ар си образованиера. Си образованиер си унагъуэм сэ къыхэзагъэхха нэмыкӏа иджы сэ сыхуейуэ адэкӏэ соджэ. Итӏанэ школым сытым сызэрылэжьэным хуэдэу сыщогугъыр, си унагъуэри сэри къысщогугъыр. Егъэджакӏуэхэмрэ хьэщӏэу кърагъэблэгъахэмрэ гулъытэ хуащӏащ ныбжьыщӏэхэм зыӏэрагъэхьэну къыхаха ӏэщӏагъэм. Студентхэм гурагъэӏуащ егъэджакӏуэ хъуну зызыгъэхьэзырхэр псом хуэмыдэу я дуней тетыкӏэм зэрыкӏэлъыплъыпхъэр. Сыту жыпӏэмэ, егъэджакӏуэращ щӏэблэр зыгъасэри зыунэтӏри. Абы къыхэкӏыу хэгъуэгуми къэралми и къэкӏуэнур ныбжьыщӏэ узыншэм зэралъытар. Мамхэгъ Беллэ, Ламкъуэ Альбинэ, Мыкуэ Ренат, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Анэдэлъхубзэхэм я дунейпсо махуэу мазаем и 31-м екӏуэкӏам ехьэлӏауэ адыгэбзэкӏэ диктант тхыным хэтащ адыгэ зэрыс хэгъуэгуу хъуам щыпсэу ди лъэпкъэгъухэр. Егъэджэныгъэм пыщӏа къулыкъущӏапӏэхэм я мызакъуэу ӏурытхым хэтыну къекӏуэлӏахэр здрагъэблэгъа организацэхэм ящыщт республикэ библиотекэри. Уи бзэр пцӏыхун хуейщ. Уи бзэр умыцӏыхумэ, уримыпсэлъэфмэ, уримытхэфмэ, уэ а лъэпкъым ущыщ цӏыхуу зыббж хъунукъым. Итӏанэ си бзэр сымыцӏыхуатэмэ, гъащӏэ гъэнщӏа, бзабзэкӏэ гъэнщӏа гъащӏэм сыхэнынут жызори. Аращи, си лъэпкъэгъуу хъуар фыкъыхузоджэ. Ди лъэпкъ бзэр нэгъэсауэ къэдывгъэщӏэж, дыдивгъэхьэхыж, дривгъэпсалъэ, и пщӏэр кууэ лъапӏэу дывгъэӏэт. Ди бзэр дыцӏыхуу, дытхэфу, деджэфу арат зэрыщытын хуейри, нобэ мис ар езыр еплъыжыну хуейхэр къокӏуалӏэхэ. Дэ иджыри Дунейпсо Адыгэ Хасэми илъэс къэс идогъэкӏуэкӏри, абыи мартым и дей адыгэбзэм и махуэм теухуауэ иджыри зы дунейпсо адыгэ ӏуэрытх едгъэкӏуэкӏынущи, абыи Тхьэм жиӏэмэ дызэхуэсыну. Кӏыщокъуэ Алим и Мазэныкъуэ щхъуантӏэ трилогием щыщ пычыгъуэрат мы зэм ятхын хуейуэ къапэщытыр. Адыгэ классикым и роман гъуэзэджэм емыджами, Щхьэлмывэкъуэ къуажэцӏэр къызытекӏар къацӏыхуащ, абдеж щыӏэ мывэ лъэпкъыгъуэм щхьэл къыхахыу зэрыщытам теухуат а пычыгъуэри. Тхыгъэм къеджар Черкес хэкум и журналист Аслъэныкъуэ Мадинэщ. Ӏуэхум кърикӏуар къыщащӏэжыр иужьыӏуэкӏэщ. Дауэ мыхъуми, мыбы щӏалэгъуалэ зэрыхэтым уегъэгуфӏэ, бзэр тыншу ягъэӏурыщӏэным щхьэпэ хъун ӏуэхугъуэхэм ящыщщи. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Лъэпкъ къафэхэр мыхьэнэшхуэ зиӏэ къэхъукъащӏэщ. Ахэр лъэпкъым и къекӏуэкӏыкӏар, и щыӏэкӏэ-псэукӏэр къэзыгъэлъагъуэщ. Ар къыгуроӏуэ къафэмкӏэ Сэтэней цӏыхубэ ансамблым и гъэсакӏуэ Лӏымаху Анатолий. Икӏи аращ иджыблагъэ утыкушхуэ щагъэлъэгъуа къафэмкӏэ зэпеуэм увыпӏэфӏ зыӏэрагъэхьэн щӏалъэкӏари. Ермэлыхьэблэ щызэхэта лъэпкъхэм я къеуджэкӏ зи фӏэщыгъэцӏэ цӏыхубэ лъэпкъ Кавказ къафэхэм я къэралыбэ чемпионатым хэтащ Хьэгъундыкъуей и Сэтэнейр. Абы утыкум щагъэлъэгъуа ӏуащхьэмахуэ и лъапэм жыхуиӏэ композицэмкӏэ япэ нагъыщэ зиӏэ лауреат цӏэр къалъэщащ. Куэд щӏауэ куэд зэхыдокӏухьауэ мыуэду куэд здэщыӏа дрихьэлӏакъым. Нэхъ иныжу дэнэ къэфакӏуэ лъэщ щыӏэхэми щыӏахэ, Шэшэн, Грузин, Осетин, Дагъистан жыпӏэми. Хуабжьу узыпеуэн ахуэдэу щыӏахэ. Сабийхэри хуабжьу гушхуэу яфӏэфӏу мыдрейхэм зытедгъэкӏуэнукъым жаӏэурэ хуабжьу къэфахэ. Гугъу ехьами, щӏехьар ягъэпэжыжахэ. Си унагъуэм къикӏыу сабиигъитӏыр къокӏуэ. Хуабжьу ди гуапэ, дрогуфӏэ, дрогушхуэ. Зи нэӏэ щӏэт Лӏымахуэ Алик хуабжьу ди быным къапылъ. Я лъакъуэкӏи, я ӏэпкълъэпкъкӏи зэрыкӏыу псори тэрэзу зэрыщытыным хуэдэу ирегъасэхэ. Догуфӏэ, езыхэм я гуи я пси къихауэ къызэрыкӏуэну зэрыхуейхэр, адыгэ адыгагъэ зрацӏыхуну зэрыхуеймкӏэ, езы Алики абыкӏэ къадолажьэ. Адэ-анэхэм я цӏэкӏэ тхьэгъэпсэу яжесӏэну сыхуей, дэнэ лъэныкъуэкӏи дымыгъазэми, зыкъытщӏагъакъуэ Аргун Олегрэ Иуан Русланрэ. Цӏыхубэ ансамблым зэпеуэшхуэм Гран-при нагъыщэ лъапӏэр къилъэщащ Шэрджэсым и щӏалэгъуалэр жыхуиӏэ ныбжьыщӏэ къафэмкӏэ. Апхуэдэ къабзэуи Сэтэнейм и художественнэ унафэщӏ Лӏымахуэ Анатолий къратащ фӏыщӏэ тхылъ лъапӏэр. А гулъытэр балетмейстерым къилэжьащ гъуазджэм и дахагъэр зэрихъумэм, щӏэблэр зэриузэщӏым, абыхэм зэфӏэкӏ лъагэ зэрахилъхьэм папщӏэ. Къафэ дахэ къом слъэгъуахэ, сэ сигу ирихьар Эльбрус фащэ дахэ дыдэхэр тщыгъыу дыкъэфа. Ди дейхэм ягу ирохь сэ сыкъызэрыкӏуэр, ди папэ къафэм хэтащи сыкъегъакӏуэ. Сэ иджыри илъэс хъуакъым сыкъызэрыхыхьэр, ауэ щӏэх мыбыхэм сыхагъэхьа. Алик Назиревич фӏы дыдэу дегъасэ. Ди ӏэхэри псори зэрытщӏынум хуэдэу дегъэлъагъу. Алик Назиревич щхьэкӏэ гран-прири псори къэтхьа. Цӏапӏэу сигу ирохь мы къафэм, цӏапӏэу дыкъегъакӏуэ, ӏэджэми дешэ. Ди къафэхэр хьэлэмэт зыхэм дытекӏуэт, ахэм нэхъ нэхъыфӏыжу дыкъафэт. Ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэм я къэфэкӏэ дахэхэр щаузэщӏ зэӏущӏэхэм щагъуэт гъэсакӏуэм и ущииныгъэрэ ӏэмал гъэщӏэгъуэнхэм я щэхухэмрэ. Дэтхэнэ лъапэ шиигъуэри ӏэшэ щӏыгъуэри гъэнщӏащ лъэпкъ къафэм и нэщэнэкӏэ. Езы цӏыкӏухэри егугъурэ тегъэчынауэ гъэзэщӏэным хущӏокъу. Иджы абы къапэщылъщ Белоруссием и Минск къалэм щызэхэтыну финал зэпеуэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэфӏу щытынущ. Хьэуам и хуабагъыр махуэм нэсынущ блым, жэщым щым нэс щӏыӏэр къехынущ. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихынущ метрипщӏ-пщыкӏутхум нэс напӏэдэхьеигъуэм икӏуу. Хьэбэз махуэм градусиблрэ жэщым щӏыӏэу плӏырэ иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ хуабэр махуэм плӏым нэс дэкӏуеинущ, жэщым иӏыгъынущ градусищ щӏыӏэу. Черкесск махуэм плӏым хуабэр тетынущ, жэщым градусищым къехынущ щӏыӏэр.